Garoland State-na dabiani gimin CM Conrad K Sangma jegalani gimin da·alo JHADC-ni gita aganchakna kusi ong·bea. Garoland State Movement Committee ian ru·uta somairangna Garoland a·dokna kam ka·baenggipa ong·a. 2014 JHADC jakko ra·e Garoland-na A·chik a·song gimik re·roroe ku·monganiko, de·misaaniko aro chong·motgipa jatni nisanko, golko mesokenga. JHADC-na skang GNLA-rang raken buring donge dakgrikangaha. Una skang NBC-rang dakgrikangaha, Greater Garoland-na. Una skang GNC-rang dakgrikangaha, GSU-rang dakgrikangaha, ARMA-rang dakgrikangaha, Emon Sing M Sangma, Modi K Marak, Sonaram R Sangma, skanggipa political party ong·e, ba niamchi ainchi Pa Sonaram R Sangma dakgrikangaha. Garoland State-de da·alo JHADC-ni ong·ja, da·alo saniba ong·ja, angni ong·ja, indiba A·chik a·song gimiknisa. Uni gimin, da·alo jean Chief Minister ong·enga, Conrad K Sangmani atchina skangonin ia political issue-ko ba A·chik jatrangna dingtangmancha separate state-ko nanga ine dakgrikbaenggipa iade A·chik jat gimikni dabibaenggipa nisansa, iade an·chingni target-sa, an·chingni goal-sa. Uni gimin, Pa Conrad K Sangma da·alo Garoland-ko namen jegalaha. Meghalaya State-ko man·ani ru·utkuja. Meghalaya State-ko man·giparang, sacrifice ka·giparang ru·utkuja. Uni gimin Meghalayako chinga bak dakna man·jawa inemna bini agangipa kattarangna chinga namen da·alo kusi ong·ja, duk ong·a. Maina saksa bia A·chikni vote-ko man·e, A·chikni seoke watatgipako man·e, A·chikni depante ong·e, A·chikni an·chi ong·e, da·alo ian dake jegalaha. Jegalani gimin, da·alo JHADC-san uni kattarangna, uni agangiminrangna ka·tongmataia ong·ja, indiba A·chik a·song gimikni manderangan da·alo ka·tongmatenga. Uni gimin chinga skigipa nang·ni ia indakgipa kattarangko, ku·jokaniko chinga knana ka·dongjachim, aro chinga ia dakgipako nang·oniko mamungkoba expect ka·jachim, ba ka·dongsojachim, indiba na·a da·alo iako aganwatari da·alo manderangni ka·donganiko be·gruataha. Pa PA Sangma, 2014 MP election-o mamungkoba aganja, A·chik a·song binekaha, A·chik a·song namjaha. Uni gimin, an·ching dingtang dakgipa rama re·aniko nanggnok. Anga Garoland dakgrikgen, na·simang underground, chinga overground, hai an·ching apsan Garolandko dakgrikna inemsa Pa PA Sangma agana. Anga namen gisik ra·a. Rajabala Abimao, Baitbario, Seselao, PA Sangma baksa campaign ka·mitingo namen anga kusi ong·a. Maina jatni pagipa ong·e bia an·tang jeko agana nanga, jeko dakna nanga, namen chanchisa daka inemna anga uno chanchengachim. Pa PA Sangma ua somoio Garolandni gimin namen dingchike agana, gipin agandapanirangko aganja. Ua jensalo MP ong·aha, changsade parliament-oba chrikangaha, changsade ku·rang on·angaha. Garolandko, Garolandna state-ko nangchongmota. America-o ge 50 state-rangko ong·atna man·genchim ong·ode, ia India-o an·chingara maina man·jawa? Da·o India-o ge 30, 31, 32-rang state dongjok, aro una bate ong·atna man·gen ingipako Pa PA Sangma da·alo ku·jokangaha. Da·alo PA Sangmaniba ia jumang ge·sa ong·a. Ia biniba ja·kol rama ge·sa ong·a. Da·alo A·chikrang PA Sangmani dakgrikangani gimin 2014 MP election-ko aro bini parliament-o ku·sa agananggipako mamung dakeba chinga gualna gita man·ja. Da·alo bini depantegipa, A·chikni depante Conrad K Sangmani da·alo Garolandko mamung dakeba chanchiani dongja ingipako aganani gimin da·alo namen dukko man·a. PA Sangmani agangipa kattarang gimikkon bikpilata. Ia PA Sangmakoba mande ra·ja gita ong·a. An·chingni pagipa nita ru·uta somairangna A·chik a·songni MP ong·aha, Meghalayani Chief Minister ong·angjok, North East gimikni tribal-rangni gisepo Union Minister man·chengjok, India gimiko Lok Sabhani Speaker ong·angjok. Ia indakgipa kattako bia ku·jokangaha, A·chikrangnaba Garoland State-ko nanga ingipako bia ku·jokangaha. Unigimin Pa P A Sangmako da·alo Garoland State Movement Committee-ni manderang gualna gita man·ja. Unigimin chinga Garoland State Movement Committee-ni gita Conrad K Sangma da·alo jekon aganahachim, una bilongen chinga kusi ong·ja, aro ian dakgipa kattarangko chinga man·na ka·dongja, aro na·a indake A·chikrangko aganwatari duk ong·atna nangja. Unigimin salrang re·baenga, A·chik a·songnaba dingtang dilgiparang sokbagen, aro A·chikrangnaba dingtang jakgitelo changsao Garoland State man·chongmotgen. Maina iade da·alo GSMC-ni jumang ong·ja, Sonaramni jumang, Modini jumang, Emon Singh-ni jumang. Aro indaken, jen Garoland-na dakgrikangahachim, Clifford Sagi, Clifford R Marak, Dilas M Marak, GSU-ni President gitcham, Purno K Sangma, Champion R Sangma, gimikan Garoland-na dakgrikbae, da·alo jatni krongrang ong·paenga. Unigimin ia jatni krongrangkoba manderang nanga, jatni jeko nisan done state-na re·mikkangenga, ukoba respect ka·pana nanga. Unigimin ia batanggipin salrango je kattarangko aganaha, A·chik a·song gimik an·ching mamung dakeba ki·sangchi bitinjawa, an·ching mikkangchi re·gen, an·chingni miksonggipa nisan Garoland State man·a man·janiking an·ching apsan ku·monggen. Beben dilgipani gita an·chingko politically indake indake an·chingko agane da·alo gisikrangko namen brangatataha. Indiba uibo an·chingna dut aro bijabachi jokgipa Kanan a·songko nokgipan on·aha. Aro an·ching A·chik a·songni manderangan A·chik a·songko simsakjagenchim ong·ode, A·chik a·songko nirokjagenchim ong·ode, map wa·arengko tarijagenchim ong·ode, an·tangtangkon tangdoatna kam ka·jagenchim ong·ode, sawa an·chingna dakchakgen? Unigimin dakgipin ka·donga, manderang ka·donga dongja, indiba an·ching an·tangtang A·chik skaon an·ching ka·dongna gita nanggen. Unigimin hai, mikkangchi an·ching ia jatni gimin, a·songni gimin dakgrikengon, ku·aganengon, hai an·ching jatna miksongesa dakna, saniba namgnina ong·ja, indiba A·chik a·song gimik maikai jakgitelko man·kampa ong·na man·gen. Indian Constitution-o jerakode Garoland State-ba ge·sa state ong·paa ine an·chingkoba India gimikko maikai an·chingni biapni kri, ku·sikni kri, an·chingni gana jinani kri, an·chingni doka dam·ani kri, an·chingni custom culture gimikko hisape an·chingba state man·pana man·gen. Jeke gipin state-rang man·anga gita an·chingba man·chongmotna nanggen. State-na dabiengon chu·ongani gimin dabi ong·ja. Da·o Meghalaya man·ani bilsi 50 gapna am·engjok. An·chingo mai dakgipa chadamberangna mikkangchi janggi tangani cholrang donga? Mai dake an·chingni A·chik a·song gimikna naljokani donga? Namen kensoani bang·a. Uni giminsa A·chik a·song gimik ku·mongemna an·chingde gimik dakgipa re·mikkanganion, gimik dakgipa section-on, gimik dakgipa biapon an·ching A·chikrangkon an·ching an·tangtangan tarina nanggen. Uni gimin, hai, A·chik a·songo donggipa sakanti, an·ching apsan ku·monge, an·chingni Garoland State-ko man·na an·ching ku·rengna, aro ian an·chingna da·alo chanchiani a·bako ong·enga. Maina, an·chingni ripengrang, Khasi Hills-o donggipa HSPDP Khasi dolni dilgiparang re·baenba Garoland-ni gimin ku·mongeaha, bisongba Khasi Jaintia State-ko man·angna an·tangtangba bisongba tarienga. Indake ku·monggipa niam gita, ain gita, an·chi parinikatgija an·ching name dakgrikna man·genchim ong·ode, an·chingna bilongen mikkangchi namgipa ong·bana gita man·gen. Uni gimin hai, an·ching sakantin ku·mongrime, an·chingni re·aniko mikkangchi re·na, aro an·ching A·chik a·song gimik re·e, an·chingni miksongani target-ona an·ching sokbana. A·chik a·song nambangchina, an·chingni Garoland State ong·bachina. Mitela.